Regardez-moi cette facture, 514,37. Lock lift. Ça, c'est la barrure pour le haillon arrière de ma Mazda 3. Ils vendent la pièce. Combien? 322,43. Avec la main-d'œuvre et les taxes, 514,37. Fait qu'avant de faire ça par le concessionnaire, j'ai dit, je vais chercher sur Internet. Une fois que je ne trouverai pas la pièce puis que je ne pourrais pas la remplacer moi-même. Et je l'ai trouvé chez Part Avatar. Je l'ai commandé, je l'ai reçu ce matin et tantôt je vais l'installer. Voici la pièce que j'ai reçue ce matin, commandée chez Part Avatar. Ça m'a coûté 170 $. Livraison, taxes et livraison inclus. Voyons. Et ça qui verrouille le haillon arrière. Bon, fabriqué en Chine. Est-ce que ça va aussi bon que l'original? Soyons sérieux. J'ai acheté ma Mazda en 2018. 2 ans après l'avoir acheté, là, cette pièce-là commençait à déjà à faire défaut. Alors, pour ce qui est de la qualité Mazda, on peut en repasser. Je pense pas que ça soit pire avec celle-là. Je viens de partir de la chronomètre pour voir combien de temps ça me prendrait pour remplacer la pièce. Il faut enlever toutes les garnitures. Ça, c'est la barrure ici. Il faut enlever toutes les garnitures. On commence par enlever ça ici. Cette pièce arrière, celle-ci. Donc, il faut commencer par enlever celle-là en premier. Celle-là est juste clippée. J'essaie de l'enlever. Il y a 2 petits clips en plastique ici. Ah, voyons. Bon, il prend un couteau pour faire ça. Ça va beaucoup mieux qu'un couteau pour lever la pine et enlever le petit clip. Petit clip. Petit clip. Clip. Un clip. Encore un clip ici. Un clip là. Il faut enlever ça aussi. Cette pièce-là rentre ici. Tout est enlevé. Il ne reste plus rien que de visser les 2 vis ici. Ces 2 ou 3 vis-là. Puis en débrancher le connecteur. On va débrancher le connecteur tout de suite. Voilà, ça connecteur est débranché. 10 mm avec la rallonge, ça va mieux. C'est la nouvelle pièce qui est en place. Il n'y a plus rien qu'à serrer les boulons. J'ai besoin de mes 2 mains.
Bon, avant de réinstaller, garniture pour vérifier que le nouveau fonctionne. Je pèse sur le bouton. Ça fonctionne. Je pèse sur le bouton. Ça fonctionne. Good. Remettre les garnitures. Opération complétée en moins d'une demi-heure. J'ai été interrompu en plus par ma voisine. Donc ça m'aurait pris 20 minutes normalement.